tere, ürgväekoja taroskoobi huviline. Nagu meil viimastel kordadel välja on kujunenud, võtan ma meile kõigile alustuseks ühe sõnumi. Ja sel ajal, kui ma kaarte segan, võid sa siin all vajutada tellija meeldib nuppe, kui sa neid juba teinud ei ole. Ning samuti on siin all tutvustuse kastis otseviited iga tähemärgi veebruarikuu sõnumi juurde. Meie ühiseks sõnumiks on tulnud müntide 9. See annab teada, et kui sa juba praeguseks ei ole omandanud meisterlikkust seada enda, oma tervise ja oma rikkuse jaoks piire, siis nüüd veebruaris saad sellega hakkama. Ei ole midagi halba selles, kui kaitsed seda, mis on sinu oma. Eriti, kui sa oled selle nimel palju tööd teinud ning kavatse seda kaua nautida. Kohtume sinu päikesemärgi juures. Tere, kallid väärad! Veebruaris pead sa peatuma ja vaatama, kas see, mida sa jagad, on tasakaalus sellega, mida sa saad. Ning see, mida sa saad, on tasakaalus sellega, mida sa annad. Selleks, et sinul oleks hea, pead sa jälgima, et ka sinu ümber oleks kõik voolus. Nii nagu pildil näha, selleks, et vesi oleks elus, on tal vaja hapnikku. Samuti on vaja hapnikku merineitsidel, et vee all ellu jääda. Seetõttu õpetataksegi neile juba lapsest peale vett hapnikuga rikastama. Ja nii ongi neil tagatud teineteisega üksteist toetav elukeskkond. Toetavas keskkonnas on kerge ka märgata uusi väljakutseid. Ja see, mis uus, see on ka meelitav ja kutsuv. See tunne paneb su vereveinides vemmeldama, kuid enne kui sa haarad sellest uuest võimalusest, mõtle, kas sul on aega ja oskusi ja tahtmist sellest kohe kinni krahmata. Või on mõistlik veel veidi vaikselt jälgida, uurida, mõtiskleda. Mida rohkem on sul kogutud infot, seda kergem on teha õiget sammu. See kutsuv sauatuluk ei kao kuskile. Ta ootab sind ka siis, kui oled oma otsuse rahulikult ja tasakaalukalt teinud. Ning seda kõike on kõige mõistlikum teha igapäevastes rutiinides. Leia rahu ja maagia oma elu tavalistes tegevustes. Sest mis olekski parem kui see, kui sa saad rahulikult elada oma elu, teha süüa, käia poes ja unustada end igapäevastesse tegevustesse. Leia oma maagia oma igapäevasest elust ning jaga seda teistega. Aitäh! Tere, sünnid! Jaanuari lõpp juba hoiatas, et uued energiat on tulemas. Ja nüüd on need siis veel kindlamalt kanda kinnitamas. Sa tunned nende uute tegude erutust oma kehas. Kas sa oled selleks valmis? Oled selleks valmis, et asjad hakkavad muutuma. Kui oled valmis, siis oled valmis ka selleks, et sul praegune elu võib variseda põrmu. Aga kuna sa seda tead, oled sa juba teinud ettevalmistusi ja põgenenud maavärina eest turvalisse kohta. Ja võimalikku tulevast valu vastu võttes tead, et ükski osa elust ei ole igavene. Sa tead, et praegu on valus, kuid valu on ka õpetaja. Ning kuigi sa ei saa võib-olla kohe õpetusest aru, siis tead, et see on seeme tulevasele õnnele. Samas, kui sa võitled vastu või suhtud neisse uutesse võimalustesse üleolevalt, jääd sa maavärina meelevalda ja asjad juhtuvad sinuga, mitte sinu jaoks. Ning sellisel juhul saab su valu olema suurem ja sügavam. Valmistu muutusteks ja ole see, kes tule sauaga endale läbi raskuste ja valu teed rajab. Ning pea meeles, kõik muutub. Ka valu saab ükskord otsa. Ja siis on oluline, mida sa selle õppetunniga teed. Julgust ja vastupidamist.
tere kaksikud! Jätkates jaanuari lõpu aja mahavõtmise energiat, siis veebruar toobki seisaku. Aga nagu jaanuariski, ei tähenda see sugugi lihtsalt paigalseisu, vaid universumi sõnumit, et võta käed roolilt ja lase lahti ning vaata, mis juhtuma hakkab. Ja siis, kui juhtuma hakkab, siis jälgi samuti tasakaalu. Tee rahulikult, lausa meditatiivselt oma tegevusi. Rahulikult, sest kiirustades ja rapsides võib pallid käest pillata. Ja need ei jõua sinna, kuhu on ette nähtud. Samas pead olema kogu aeg valmis ja hoolsalt jälgima oma ümbrust, sest igal hetkel on võimalik, et midagi juhtub. Ning siis pead sa olema valmis kiiresti tegutsema, otsustama, kas haarata või mitte haarata, joosta või seista. Ja kui sa tegutsed, siis tegutse meresõduri kindlameelsusega. Tere, kallis vähk! Sinul on aeg kuulata selle merineitsi laulu, kes ainult täiskuu ajal oma tervendava hääle maailmale valla päästab. Nagu ka ainult täiskuu valguses on võimalik näha seda maailma, mis päikese valguses varjatuks jääb, on aeg vaadata teistsuguse pilguga enda sisse ja aru saada oma teisest poolest. Selle teada saamiseks tuleb teha tööd ja see võib olla ohtlik. Kõnnid serval, kus iga vale samm tähendab jama. Vaatamata sellele püüa olla tasakaalukas ja rahulik ja tee seda eneseleidmise tööd mõnuga. Vahest teed sa seda lausa nii mõnuga ja balansseerid seal serval lausa nii uhkes teatraalsuses, et ka ümbritsevad jäävad sind vaatama. Sa võid ju neile seda teatrit teha, sest kellel ikka on sellist oskust mitut asja korraga teha kui sinul. Aga ära unusta eneseleidmine. Tere, lõvid! Nii nagu vulkaanipurse sellel pildil lükkab tulekeradega sauad suure hooga veepinna poole, on ka sinul aeg ja võimalus oma ideede ja tegevuste kiireks ja jõuliseks manifesteerimiseks. Ole siis valmis. See aeg võib tunduda nagu kõik toimuks valguskiirusel, aga pea meeles, et selline energiapurse ei kesta kaua ja see, kuhu sa siis jõuad, ei ole veel lõpp-punkt. Selle kiire energiasööstuga on lihtsam leida oma teine pool, kas siis füüsilises maailmas partnerina või iseenese sisemaailma varjatum mina. Selle partneri või iseenda teise poolega on kergem oma edasist rännakut jätkata. Rahulikuma, arusaadavama maailmatunnetuse poole. Ning oma reisil paremaks minaks saamisel pööra tähelepanu ka sellele, kui tugev sa oled. Kui tugev sa oled teatud olukordades. Ja see teadmine võib tekitada sul tunde võitmatusest. Ja kui juhtud sattuma hetke, millega sa toime ei tule, siis tuleta meelde seda kaarti. Seda kaarti, kus maailma suurim imetaja on sattunud võrkudesse, millest ta iseseisvalt välja ei pääse. Ja kui kõige pisem aitaja võib teha suuri tegusid. Seega, kui sul on vaja, siis küsi abi ka teistelt. Ning teisest küljest, ka sinust suurematel on vaja vahel abi. Ära siis nina püsti mööda mine. See teine võib olla ka sinu teine pool. Tere, kallis neitsi! On aeg, kus sotsiaalne läbikäimine on sulle väga vajalik. Kas siis emotsionaalse enesetunde tõstmiseks või mõnel muul põhjusel. Kutsu keegi endaga teed jooma või minge lausa peole. Valikuid on lõputult. Ja see sotsiaalne läbikäimine toob su ellu uued ideed ja sa võid tahta nendega kaasa minna. See tuli su sees on olemas. Aga kindlasti jälgi, et sa sellega ennast põletama ei hakka. Sest
veebruarikuul on oluline jälgida, kuhu ja kuidas oma energiat suunad. Grandioossus on igal juhul saavutatav. Kas siis läbikukkumise või võiduna, see on sinu teha. Kui leiad mõttekaaslased ja suunate püüdlused ühes suunas, samaaegselt kõrvalistele segajatele tähelepanu pööramata, on võit tulemas. Aga võid sattuda ka kaklustesse, kui lased end näägutustel kõrvale suunata. Seega jälgi oma soome ja eesmärke, otsi seltskonda ning ära allu provokatsioonidele. Tere kaalud! Sul on tunne, et mis otsast sa ka ei vaataks, oled võrgus kinni ja see tunne sind ei peta. Aga tegelikult on sul vaja vaadata kogu seda asja veidi teise külje pealt. Aeg-ajalt on meil kõigil hetki, kus me ei saa midagi teha. Isegi kõige suuremad ja võimsamad satuvad olukordadesse, kus nad oma jõududega välja ei saa. Ja sel hetkel ongi kõige suurem jõud ja julgus tunnistada omale, et on vaja abi ja seda ka küsida ja seda ka vastu võtta. Ning sel ajal tasub lasta ka lahti oma tahtmisest asju juhtida. Praegu pole see aeg, kus rool on sinu kätes. Usalda universumit ja vaata, kuhu ta sind suunab. Kuula ja vaata. Pane kõrva taha. Ning siis saab aeg, kus sul on võimalik tagasi maksta see abi, mida sa oled saanud. Ja saada tagasi selle eest, mida sa oled andnud. Veebruar ei ole rabelemise kuu. Rabeledes mässid sa enda aina rohkem võrkudesse ja siis on juba raskem sealt välja saada. Tere, kallis Skorpion! Su elu võib tunduda küll vaikne ja rahulik, kuid siiski tuleb märgata eluhoovuste liikumist ja oma tegudes olla rahulik ning tasakaalukas. Sa oled õppinud oma loovust kasutama, kui see on rahulik. Aga samaaegselt pead meeles pidama vana ütlust, pill tuleb pika ilu peale. Ehk et kui sa võtad kätte terava asja ja hakkad sellega vehkima, on paratamatult kellelgi mingil hetkel veri väljas. Oled see siis sina või keegi teine. Kui sa seda meeles pead ja ei pista mõtlematult vehkima, vaid oled teadlik ja valmis võtma vastutust, siis universum kuuleb su kõige suuremat ja sügavamat südamesoovi. Seda, mida sa endalegi tunnistada ei julge. Ning pöörab selle täitmisele, sest sellised soovid on meil sellel eluteekonnaks ette nähtud. Ning su süda teab seda ja seab sammud selle järgi. Ära lasku lapsikustesse vaidlustesse, vaid kuula ja järgne oma südame häälele. Isegi kui sa ei usu, et sa seda väärt oled. Oled küll. Tere, kallis hambur! Sind on ees ootamas veidi keerulisemad ja võimalik, et ka valulised ajad. Kuid seda teades saad ees ootavasse liikuda nagu kuningas Triiton, hoida pea selge, usaldada oma intuitsiooni, teha otsuseid ilma emotsioone ja ego kaasamata. Saades aru, et vahel on ka pisikestel tegelastel võimalik aidata suurtel tegudel toimuda. Jälgi, et ei lange, mis nüüd mina, pisikene inimene, üksi ära saan teha, mõtlemise lõksu. Sinu sees on jõud. Kasuta seda. Või siis ära kasuta. Meil on elus kogu aeg valikud. Ja valikud on alati tagajärgedega ning tagajärjed ei ole alati vaid meeldivad. Mõnikord on vaja elus lahti lasta olukordadest või inimestest, kellega oleme olnud lähedased, ning meie asi on teada, et valu ei saa ignoreerida, kuid me saame sellesse mitte kinni jääda. Uued võimalused ootavad ja samuti ka teadmine, et praegune valu ei jää viimaseks. Sinu otsus, kas ütled valusale hüvasti ja liigud edasi või jätad ennast valuvõrku ja enesealetsusse püherdama. Tere, kallis kaljukits! Sina oled saavutanud meisterlikkuse materiaalses maailmas. Oskad olla samaaegselt maandatud ja voolus.
tead, et kõik see, mis sul vaja, tuleb sinuni täpselt siis ja nii, nagu peab. sa tead, et asjad ei juhtu üleöö ning oskad nautida oma töö vilju. nüüd on olla aeg valvel, olla valmis, sest aeg, mil sa saad näidata oma oskusi, on kohe-kohe käes. ära kaota valvsust, teha vahet tuleval heal võimalusel ja meeldival meelevettel. ning kui sa oled oma võimaluse ära tundnud, siis astu julgelt samm sellel uuel teel. sulle võimaldatakse kõik vahendid ja sa oled ka ise piisavalt õppinud ja kogenud, et julgelt tundmatule vastu minna. sinu jaoks on kõik teed valla. tere, kallis veevalaja. sinul on aeg tegeleda hoolikalt oma asjadega, ikka selle tuntud vanasõna 9 korda mõõda ja 1 kord lõika järgi. leia kõikides oma tegudes tasakaal ja täpsus, ka ajastuses. pane kõik see kirja ka tulevastele põlvedele, samamoodi nagu enne sind on kirja pandud minevikuteod. sealt on tulnud meile reeglid, mille järele me tänapäevalegi elame. Neid ei tasu kõiki lihtsa käelöögiga ebaoluliseks pidada. kui meil poleks reegleid, ei oskaks me ennast siin füüsilises maailmas kuidagi paigutada. Neist mineviku kirjutistest tasub õppida ja teha omad järeldused ning võtta kasutusse taas oma elu maagia loomisel. kõige selle õppimise, õpetamise, lugemise, kirjutamise ja kuulamise vahel ei tasu ära unustada, et me inimestena oleme siiski sotsiaalsed olendid ja sõpradega läbimine on ülioluline. samuti on võimalik sõpruskonnas katsetada oma uusi oskusi, sest kui mitte sõbrad, siis kes teine oleks sulle parimaks peegliks. mine tea, äkki õpid nendeltki midagi uut juurde. tere, kalad! kui sa pole sellele enne tähelepanu pööranud, siis nüüd on aeg, kui enese eest hoolitsemine peab saama elustiiliks, mitte vaid aeg-ajalt nauditavaks luksuseks. sel ajal, kui sa parandad oma keha ja hinge, leiad hingesopist üles oma elude suuna, et saada parimaks versiooniks iseendast. sa oled palju rohkemat väärt, kui sa endast praegu arvad ja endale pakud. kõige parem koht ja aeg ennast leida on pimedal kuupaistelisel ööl. seda nii otseses kui kaudses tähenduses. leia endas see pime koht ja mine sellesse ennast avastama. ja kõik, mis siis avaneb. suhtu enda avastamisse nagu laps, kes esimest korda näeb, kuidas päikeseänkud või vikerkaared sünnivad. luba endal mängida ja avastada maailma ja ennast uuesti. sa võid üllatuda, mida sa siis luua suudad. ära karda, sul on oskus luua endale parimat.